mu iso jalga neid asju. Mis sa võta rahulikult, tõmba üks äär korraga näed niimoodi üks ja teine. Laura, mine aita teda siis. Kuule, ma ei saa isegi valmis ju. Ma pean keskenduma. Mis värvi uled ma teen? Oi jumal. Kuule! Okei, uskumatud isrukud kujutage ette. Me päriselt teeme seda praegu. Me nagu reaalselt me teemegi seda. No kui praegu ei ole hilja veel ära öelda ju. Kuule, lõpeta ära. See challenge on jumala hea eesmärgi. Ka mis sa praegu alt ära hüppata. Jah. Miša! Aga jõu, miks me seda tegime? Et näidata sulle, et just nagu luikede järv võib ka keskkonnateadlik eluviis natukene keeruline tunduda. Aga sa ei peagi kõike 100% kohe tegema. Jah, jah. Tee näiteks esimene samm. Mine poodi, osta mõni luigemärgisega toode. Sellepärast, et need on toodetud keskkonda säästval moel. Väike samm sulle, suur samm loodusele.